La Cooperativa de Literatura Foiro invita Svin spekti la unuan originalan filmon en Esperanto, produktitan en 1964 de Jacques-Louis Mahé en Parizo. Jen kiel Jana Ravselic-Flego, la ina protagonisto, memoras pri ĝi. Temas pri Angoroj, kriminalfilmo, originale verkita, ludita kaj ankaŭ normale sinkronizita rekte en Esperanto. La produktisto Jacques-Louis Mahé celis demonstri la vivantecon de la internacia lingvo kaj lokis nin la geaktorojn en tavolon del popolo kie oni ne kutimas intelekte paroli, sed plej ofte slange. En la intrigo, kiu disvolviĝas, kompreneble, en Parizo, en la mondo de la etaj eksterleĝuloj, mi estas Irena, kunulino de Carleto, interpretata de mia edzo Sergeant Flego. Rolas ankaŭ la konata franca aktoro Marc Darnaud, la komplico de Carleto, kaj krome pluraj famaj kaj konataj esperantistoj, inter alie Raymond Schwartz kaj Roger Bernard. La filmo havas precipe historiografian valoron. Realigite per modestaj rimedoj, tamen fare de profesia reĝisoro, ĝi aspektas foje iom karikaturezza. Pri la aktorado vi juĝos mem. Memoru tamen pri la jazz-cantisto Cunol Johnson en 1927. Sendepende de la arta valoro, ĝi inauguris epokon, la epokon de la parolkino, kaj ankaŭ la filmo de Mahé inauguras epokon. En ambaŭ kazoj temas pri kuraĝa provo, aŭ, se uzi alian tropon, temas pri bebo, pri novnaskito, kiu montris vojon ĝis nun bedaŭrinde ne plu iritan. Urbego, oceano da domoi, formicheio da homoi, kie naibaras belo kaj trivialo, virto kaj crimo. Pariso, la civito de la spiritaj lumoi, la ville lumière, kaj la urbo de la spritaj distroi, le gay Paris, Pariso, la eterna logo de la turistoi, kiuj dividas sin inter la grandioso kaj la curioso, inter Notre-Dame, la Eiffel-turo kaj la Place Pigalle, la Oper-domo kaj la plezur-lokoj, inter la Triumfarko kaj la blanka preĝejo de le Sacré-Cœur. Sed apud tiu duobla visaggio del malnova metropolo estas ja aliaj, pli malbrilaj, ia foje pli tragikaj. Unu el ili sin montras, kiam oni malsupreniras norden al Saint-Ouen. Ĝi estas le marché aux puces, la Poule-Bazaro. Tie, laŭlonge de popoldensaj aleoj, sterniĝas ĉiuj defalaĵoj de la granda urbo, vivo skorioj, el kiuj ĉiu vendanto aŭ aĉetanto provas tiri ian profiton, kiel ajn neverŝajna tio povas plej ofte esti. La Poule-Bazaro prezentas en si mem apartan grandan vilaĝon, kun sia flaŭro el barokaj komercaĵoj kaj sia faŭno el pli malpli leĝaj komercistoj,
el quies montreioi de tempo al tempo saltetas la insectoi, quiui donis sian nomon al tiu stranga bazaro. Mix amasso da revendatai sciuoi, da canadai iacoi, da modestai luxagetoi, quiui in ocase ne malshatas iuna fraulino. Ien lampoi, petrolai compreneble. Horlogioi, quiu iam de longe ne plu conas la horon. Matrazzoi, fiacrai lanternoi. Unu spinrado, unu pregei coco. El montrado de juveloi, vizoi da closet seggioi modernai, apud alia seggio malmoderna, cae unu antigua sed regia, ligna busto de episcopo, apud pentrajo de forgesita mondanino. Cae la candelingoi, cae candelabroi, quiui shainas in spiritium gitariston, au eble la spectaclo de mecanicajoi. Cae quiu artisto lasis al ni, jenan panoramon de Orleano, citiu in classica in portretoin, tiun buston de virino, au eble vi preferus la sen figuran picturum, vivon al tiu sen orda fatraso donas la lango viglai basarulo. Rimarcu, citiun iunan virinon, sin oni nomas Irena, e si estas tute charma, ne? Circau rigardanta, sen haste, amuse, scivole, prescau kiel naiva knabino. Ne tro filiscin, giusta tempe memorigas al ni malantaue la nigra blanca crosanta auto. Cai tion ci, kiel vi pritaxas? Lia nomo estas Henrico, en tiu medio oni ne tro zorgas pri la familiae nomoi. Ne unu hundo lin mordis, ne unu vento lin tordis, ne esperu de li trota delicatezzo. Ca jen Carleto, ancora unu maltranquilliga figuro. Shaine li ion serchas, ciu cunulon por ludi cartoin? Ne, pli probable victimon de quiu eltrudi monon. Nu, kial ne citiu? Digna miopa burgio? Pretai ciui? La filmo povas comencigi.
Kiom da frenezuloi estas en liberezzo. Se tiui du stultuloi estus almenau arrestintai tui la virinon, ni estus gainintai 2 semainoin da enigmoi cae da senutilai supposoi. Anstatau tion fari, ili lasis shin forflugi, visitis la domon, por cion trovi, 2 cadavroin, 2 revolveroin, unui sen rilatoi cun la aliai. Char ne tiui revolveroi fabricis la cadavroin. Kiom da tempo perdita. Nu, char fine oni retrovis la ulinon, mi sentas che ni proximigas alla concludo de niai cerbumadoi. Si estas tie ci? Bone, alportu la schlossilon del mistero. Du attachmento, exteren. Yes, Checo. Do, ciu vi reserenigis post viai emozioi? Vi ne estas babilema. Tamen shainas che estas nun opportuna momento por raconti. Do, kio ocasis? Nu, jen. Cio comencigis iun dimancion, matene, sur la pulbazaro.
Vi interesigas pri curiosaĵoj? Iom? Pri antikvaĵoj, bildoj, autografoj? Autografoj? Jes. Ĉu tie ĉi vi konas iun? Mi mem havas multajn. Ĉu por vendi? Jes. Kiajn? Talocaj, Varagnan, Zamenhof. Raymond Schwartz? Raymond Schwartz, compreneble. Mi havas tion hejme. Se vi bonvolas veni kun mi. Alian fojon mi provos trovi lokon pli diskretan. Ĉiuflanke estis najbaroj. Se la ulo estus blekinta pli forte, ni ĉiuj nun estus en karcero. Vi interesas min pasie. Bedaŭrinde kelkfoje oni devas improvisi, ĉu ne? Improvisi? Absolute ne. Se vi agas iam ie kaj iel ajn, vi frue aŭ malfrue fiaskos. Definitive. Concerne min, mi de nun malfidos je viaj improvisaĵoj. Oh ve, sed komprenu do Kolbaso, che oni devas kelkfoje konsenti pri la riskoj. Riskoj? Ĉu viaj aŭ miaj? Viaj atenti ekstere dum mi faras la laboron. Tiel, ke se la etoso putriĝas, vi estas la unua por forgalopi kvazaŭ per raketo inter la sidvangoj. Nek vidite, nek aŭdite. Dum tio restas al mi la glora rolo klarigi la situacion al la petoluloj del polico. Ĉar hodiaŭ, se unu estus kroĉita sur la loko mem, ĉu estus vi aŭ mi? Kompatindulo, li tuŝas mian koron. Kio? Mi alportas el via aferon zorge enpakitan. Via moŝto nur bezonas kliniĝi por ĝin preni, kaj via moŝto gruntas? Nu, ĉu vi esperis, ke mi alportos al vi la maljunulon tute rostitan, kaj sur pleto preferinde? Ĉu ne vere, Irena? Pah, laŭ mi, viaj diskutaĉoj. Pli utile, montru kion vi alportis. Jes, anstataŭ tion vortolaksi. Se min pravigus vi, tio mirigus min. Kial do? Estas vere ke vi ĉiam atakas lin tiun etulon. Tamen kion vi farus sen lia? Oh, jes, ja, vi montras grandan parolfaŭkon nun.
sed ne estas same kiam devas prepariĝi la laboro, ĉar teorio kaj vi estas en konflikto, ĉu ne? Tiam oni ne aŭdas vian melodian voĉon, eĉ ne susuretoj. Nur poste aperas la riproĉoj. Quasi hazarde, ciam il momento de la contoi. 700 tondo de di! Ah, ne, Enrico, ne excitigiu. Mi consentas che por esti virego, vi havas la tauga in bicepsoin, cae suffician peson. Cefe la peson. Ec mensan. Ciu mi ne pravas, Carleto mia? Oh, sufficias! Mi neniam discutas con pupinoi. Ien ancau ficutimo cion vi donas al ili. Cio estas en tio? Paperajoi? Paperajoi? E vi nomas tion afero bone preparita, fridige maliunulon por paperaccioi? Silentu. Raul de Poissac, membro dell'Academio, beletristo, giornalisto, diru, oni ne mangigos tion ciutage al vi, academianon. Kion li risflaraci sur la bazaro? Certe aceti curiosajoin, sed ancau sendube por documentigi. Eble li preparis romano. Udegin, 6, 7, 8, 9, 30. 1, 2, 3. Gi estus manginda tiu musino. Mi amas min pli multe. Comparu zorge, Enrico mia. Al Raul mia cara amajo. Junio 1925. Tiu ocase vi ne devos tro multe baracti por esti pli sexaloga, char depos 35 jaroi si havis tempon por delicate velki, la dolcia amichino. Tre placas al mi viai placadoi. Vi babilas, vi salivumas... Sed la plei clara punto en la anecdoto estas che la tuta operatio concludigas per profito de 500 francoi. Diru al mi, ciu vi eble supposas che mi tute cretenigis? Kial? Eble vi opinias che mi ne suffice laboris por 500 francoi? Al vi mi firme consilas che vi ne plu clownaciu. Vi ascias che ni comenciis pri duono. Compreneble, la rento ne estas spesa, tamen contracto estas contracto. Ok, sed condice che la afero egal valoru la pena. Proximan foion vi provos trovi un pli bonan. Ogin tracti, vi bem. Sidigiu. Eta capo mia, mi lasas al vi 5 minutoin por redoni al mi la mono, se ne... Ciu vi pretendus min timigi? Ah, silentu, cae preferinde auscultu tion ci. Raul, mi provis ami vin, mi ne successis, mi foriros cun la viro de mia vivo. Restu en viai nuboi, cae lasu min tranquilla. Pauletta. Eble, jen estas la fino de bela amromano. Je tia agio. Conclude. Se liai glandoi ancora turmentis li, shainas che ni tre utilis al li. Minuton! Datita januaro 1926. Existas ancau postscribajoi. Viai minacoi changios nenion. Jen, minacoi.
do pli verŝajne alla virino vi utilis. Jes, ja, prave. Eble, ec ni povus tion negoci. Ĉu ne? Suficius, che ni retrovu la ulinon. La. Cae viros sin visitis, sendube. Vi diros, pardonu, signorino, mi havis la honoron liberigi vin de dangera ulo, je kioma sumo vi taxas mian servon. Ah, se mi estus perfida, vi meritus che mi lasu vin agi. Mi ridacius, se scie crius, dankon nobela cavaliro, postio mi povas rifusi al vi nenion, prenu mian coro. Cius tias? Eble tio havigus al vi bona in momentoi. Gi certe estas coro sperto plena. Bedaurinde vi riscas pli verŝajne crocio capton de unua classo, cae char mi estas en la sama vagono, mi pli ŝatas che vi restu tranquilla, ĉu comprenite? Cetere, ĉu la ulino estu suffice stulta por trakti kun vi? Post 35 jaroj. Oni povas nenion asserti. En iui personoi vengemo estas persista sento. Bone, sufficias. Mia diculo, mi ancora attendas la 25 sacoi. Sacoin? Yes, en bona franca slango. Donu? Mi jam respondis al vi. Ah, ne rompu nian capon, Henrico. Ni scias che fine vi elasus la monon. Se ciu vi almeno finis serci, ciu vi cion tra rigardi. Povas esti valoraĵoj, kuponoj, rigardu plu. Kio jen estas? En ocaso se mi subite mortus, bonvolu resendi la ci internan letteron al tiu adresso. Signorino Pauletta Fonta, Vilao la mimosoi en Saint-Tropez. Ciu li postas gi? Baru vian vorto cloacon, cae ne perdu tempon. Malfermu! Saluton. Conservu cion, etulo mia, mi havos pli profitiga in occupoi. Ciu vera tiu vero estas? Tien... Pli bone taugas teni ol curi. Yes, sed... Estu tiel. Sed jen lasta foie ni laboras cune. Auscultu. Vi tre cor vundis min iam antau longe. Mi suferis multe cae acre, sed mi pardonas al vi. Vidu, jen ili la minacoi, beletristo, poeto. Mi pardonas al vi. Cion alian povus elfusi tia criplaciulo? Mi pardonas al vi. Mi supposas che post cio cion vi suferigis al mi, tiae paroloi vin surprisos. Tial mi confirmos ilin per agoi. Mi volas che vi povu concrete memori pri mi. Pro multae motivoi mi ne povas vin mencii en mia testamento. Se tio ne changios mia indecidoin rilate vin.
vi certe ne forgesis la domon, kiun mi acetis por vi, ok strato Jostine. Mi daure vivis tie. La seruroi restis la samai, kai iliain schlossiloin vi havas. Venu do al Pariso, urge antau ol la legistoi, cae iru tui straton Jostine, neniu conas vi, neniu vin genos. Iru alla Chelo, tie vi trovos en tre speciala cofro tion, cion exter cies tio mi destinas al vi. Hoc strato Jostine. En tre speciala cofro tion, cion exter cies tio mi destinas al vi. Cio ci povas esti? Oh, evidente, char laulino devis resti neconata, li ne povis lasi e scia nomo scrib valorajoin, civin si ne povus negozi. Mia opinie temas exclusive pri oro, eble juveloi, cae monbiletoi. Por vi gi ne estas laboro, gi estas la cefa loto del nazia loterio, quiu falas de la cielo. No. Uniru. Mi attendus. Cial? Tiu letero estis antau preparita. Gi estas sendube malnova. De ciam la avaccio gin scribis, povis ocasi changiai. Plie, li supposeble scribis alian, cium la farsistoi del polizzo eble trovis en liai poŝoj. Vi ne scias ĉu li ne dungis gardistojn por tiu domo, ĉefe se ĝi entenas gravan sumon. Ĉio ĉi povus okazigi malagrablajn renkontojn. Mi pli volonte irus antaŭe viziti la ĉirkaŭlokojn. Yes, por unu fojo vi ŝajnas prava. Malgranda naso de bufaccio mia, vi ne estas tiel stulta, kiel vi aspectas. Ni ne defiu la sorto. Aliflanke, ne gravas unu tago pli aŭ malpli. Ni estu singardemaj. Ja. Do, ni morgaŭ matene vagados en tiu kvartalo. Tia maniere ni pli bone tranquille preparos nian aferon, cae ni povos operacii la sequantan nocton. Giuste. Kie ni rendevuos? Ĉu kun ŝi? Ne! Vi restos en via lito. Ĉu vi ne credas min capabla labori? Io ne estas contraudira. Sed hodiaŭ temas pri vira laboro. Mi ne bezonas trenaĵojn. Sed nenio. Do, ĉu je la naŭa ĉe la stratangulo? Bone. Ĉu venas vi, Irena? Saluton. Gisiculeto mia. Fermoi. Schlimm fermoi.
Leonandoi. Buboi. Bubeta. Trojuna. Bubetidoi. De bubetidoi. Mi malpermessis che vi venu citien. Felice vi tion permessis al mia cara amico Enrico. Ciu vi vidis lin? Li malfruas, se li tui venos. Eble, se li povas esti samtempe venonta, kai veninta. Kion mi devas compreni? Ne servumu. Venu mem serci la clarigon. Ŝajnas, che li ne perdis sian tempon. Putre. Jen problemo idiota. Unu viro mortas, dua viro rabas, tria viro grumblas. Demando, kiu pagos la facturon de la elektro?
Verŝajne li ĵus eliris. Li lasis la lumon ĉie. De putre. Anstataŭ sakri, vi prefere helpu min trovi la kelon. Jen nia afero. Jen, la speciala cofro. Carletto. Lucio, estas trablovo. Kio pli? Nenio. Nenio. Aŭskultu. Carletto. Iu pasis malantaŭ la luko. Oh. Estas passanto, la luco rigardas alla dorsa strato. Ĉu vere? Antaŭe trablovo, nun simpla passanto, kaj vi trovas tion tute normala? Kiel vi cerbumas? Se iu estus tie, jen la du eblecoj. Aŭ li estus kuraĝulo, kaj jam li estus antaŭ ni, aŭ li buliĝus en angulo, por nin kaŝobservi. Sed tiam li ne amuziĝus klakigi la pordojn, aŭ preterpasi la lukojn. Do mi konsilas vin kredi, ke neniu ĉeestas. Nenormale. Nenormale. Carletto. Okazas io nenormala. Aŭskultu. Mi reiros supre visiti por vin kuraĝigi, post kio mi esperas ke vi kvietiĝos. Sed ne plu mi kunprenos ulinaĉon dum la laboro. Tio fanfaronaĉas, sed fronte alla realaĵoj ĉio elvaporiĝas. Kaj plie, kiel premion, oni credus che vi vetis doni al mi timkolikojn. Carletto, vi ne lasos min tute sola. Se tio daŭros nur unu minuton. Mi estas certa che nenio okazis tie supre. Mi tion faras nur por ke vi ne tiom trumpetu. Nu lasu. Malfermu la stratpordon. Mi estus pli trankvila se ni povus foriri rapide.
Dio. Jen. Kio ĝi estas? Nu. La casquedo de Henrico. Mi jam scias, che li venis antaŭ ol ni. Se ĉu vi ne opinias stranga, che li postlasis sian casquedon? Kial? Pensu, ĉu vi iam vidis Henricon sen casquedo? Et supposante che li lasis gin fali, ĉu vi imagas che li reiris kun capo nuda, et ne provis gin repreni? Riskis che surfoje oni observu al li la vizaĝon. Ne, ne estas eble. Estas ne eble. Do? Do, io okazis tie. Tion mi suspektis jam de kiam mi trapasis la pordon. Jes, mi sentas teruran angoron. Mi estas certa che... Sango. Vi vidas ja. Mi diras al vi che catastrofo trafis Henrico, che ni ne restu ci tie, che ni forcuru tui. Iu certe cascigias tie, chiu nin attentas, chiu nin observas, nin guatas, chiu certe attacos in kiel oni attacis Henrico, Carletto. Auscultu min zorge. Mi ne scias kion Henrico eble faris, tion mi mocaccias ec male. Se la sorto lin trafis, estas beno por ni. Char mi tre speras che tio ocasis antaŭ li malfermis la cofro. Kai vi ne plu volas aŭdi. Vi volis veni kun mi? Jen vi ĉeestas, sed vi gluiĝu en angulon kaj ŝlosu vian zumilon, ĉu? Vi foriros tiam, kiam mi foriros ne antaŭe. Sed mi ne plu vin aŭdu, fekaĉe! Ne plu vin aŭdu! Jes, ja, vi aŭdos min, se vi ne lasos min foriri. Mi ne plu volas resti tie. Nenio plu estas farebla tie. Mi volas foriri. Cio malbone finiĝos. Oni rigardas. Mi ĵurus, ke ies okuloj sekvas niajn gestojn. Ja nenio estas timenda. Kiam iris supren, mi vidis nenion suspektinda, nenio moviĝis, mi estas solaj. Ne estas vere. Mi volas foriri. Mi timas. Certe estas iu. Mi tion divenas. Mi tion flaras. Vi silentu, Mi diras al vi, che mi nenion rimarkis, estas neniu ci tie. Mi ne scias. Sed mi foriros, char mi timas, ĉu vi komprenas? Mi timegas. Putre! Sed pafu al mi silenton! Sterculin! Jen tie. Henrico! Henrico! Vi mortis. Kugle la ventron. Vi pravas, malbonodoras tie ci. Sed, char jen ni estas, ni ne foriros kun manoj malplenaj. Tiom pli, che tiuokaze li povis kunpreni nenio. Nenio.
Carletto, ni foriru, ni foriru, ni foriru. Mia push, ce mi